Let's go. Pick rank kaya. Dietary lang. Malakas yan guys, Diyos. Lakas niyan ya. Nananampal yung putok niyan. Yun. Solid. Solid. Siraan mo pa ako. Ha? Hindi ka ba karmahin yan? Walang Sulit putok si siya. Josh, guys. Walang putok. Nampuputok lang. Mambo Ng ng baril. bola pa. Yun. Putok. Ano ba yun? Grabe ba yung bala? Taan niya. Minsan, grabe. Sobra. Tian nyo kasi. Sino ba? Sino bang agent gagamitin natin? Dual type. Zack, pick mo na. Kinuha yung... Flasher. Kinuha. Hindi ako nag-jet. Iba. Loko. Iba nga. Ano ako? Initiator? Sino ba ini? Dodge mo ya, gusto mo. Ikaw ako, Sky. Sino? Ito na lang. Giko. Gamitin ko si Giko. Mag-ilonggo accent ka, Kuya Joshua. Ayoko. Hindi ako magaling mag-ilonggo accent. Uy. Si Anya ang magaling dyan. Ako kasi, ano lang ako, yung Bisaya lang na accent ba. Ginagaya ko lang yun, naririnig ko sa mga tito-tita ko nung kabataan ko. Dakog kag utin Joshua, ha? Ano yun? Ano yun? Ay, gets ko na. Bakit naman ganyan yung mga pinag-comment nyo? Ano yun? Ano ibig sabihin nun? Si Anya, kaalam niya. You're very talented. In for the neck. Ambot sa imo. Ambot sa imong tanan. Dakog kag utin, Diyos ko. Baho kag loso. Anong baho kag loso? Uy, ano yan? Nag-ibang language ka na. Eh, binabasa ko lang sa comment eh. Saan tayo? Grabe palubot. Ha? Okay yun ha? Palubot. Wow. Hirong bilis mo dyan to. Go Jet! Tara. Slow orb eh. Bago winol. Ay, may kumuha ng orb. Nawal kami, boss. Oh, it's all good. Sige. Blinded? Four here. Ayun lang. Na-slow Can ako. you rotate? Can you rotate? Last player standing. Naluwa ko ng bomba. Gamay ag utin di Joshua. Ha? Malit na mo di. Parang di naman, guys. Hello? Lala. Nice try. Call nyo. Enemy spotted. A. Reloading. Three. Laglag dun. Are ko. Enemy spotted. Nadin ko yung A, boss. Nanding clustre. Ala ka, may commit sa heaven. Spike down A. Agoy. Bisaya coms. Okay guys, Bisaya accent coms tayo ha. Lahat naman tayo may Bisaya pass eh. Jack, may B-pass ka ba? Uy, nading sayang. Last player. NC. Kulang pa kami. May B-pass ka ba? Ano yun? Bisaya pass. Wala man, oy. Di ba Ay. naman yan? Wala ka palang ano. Wala kang half Bisaya ba? Wala. Wala. Ako kasi meron kaya may B-pass ako eh. Half Tagalog, half Arabic. Gusto mo? Pwede naman. Hello my friend. Hello. Indian yun eh. Ay, halos same naman ata. Magkaiba ba? Hello. Habibi yun eh. Pumik ka. Wala, sir. Wait for slow orb. May pipik. Oh. Nice kill. Ganun lang, wait lang natin yung slow orb nung ano, lag. Kuya, mag-ilonggo ka. Sure. Ano, hindi kasi ako magaling mag-ilonggo, so... Guardian, boss. Trapan dito. Mango. Baghak. Bigatot. Okay ba? Yun lang alam ko eh. Punta na dyan. Papunta na dyan. Puti ka ng baril. Yun ang baril ko. Yun ang baril ko yun. Back. Rotating. 4A. Sayang. Behind. Tara, dalawa na tayo. All A. Power of love yan. Power of love yan yan. Nag-take ko si kanya. Spike sticking. Para may clip. Thrash is ready. Hindi open yan ah. May power. Ah! Standing. Lalayo sana ako para mag-ulti. My bad. NT. 20. Team Ace. Next round ako mag-ulti ah. Again. I got you. Fuck hell. Pa-plan ko lang to sa B ah, para may pera tayo. Puti ka naman. Nice kill. Nice. Last player standing. Nabol. Uy, yun lang. Wingman's gonna plant Clutch spike. yan niya. Niya, drenowing niya lahat. Pag na-clutch mo daw. Okay. I shot my wingman. Walk. Oh, Spike puta. down B. Mag-cancel di, hindi na plant di. Ah, sige. Crazy, but it's Yeah. true. 30 Nice. seconds left. Oh, my bad. My bad. Hindi yun, boss. Lakas lang si Mamba. Chamba lang yun, ya. Oh, chamba.
Enemy spotted. Pag wala, go na lang. Oh, teka naman. Nice. Isa pa. Ah, Nice. Go. You don't need to press W. Dalawa sa heaven. Two heaven. Two heaven. Davey has targets. Last player standing. 7. Ay, bad. boss. Ay, bad. Inti. Picks tayo, picks. Ay, first buy ba? Tara. Kaya pa ba? Kaya pa to. Kaya ka-start pa lang ng laro, kaibigan. Huwag kang mawawala ng apoy. Enemy Hold ko to. Fifty raise. Nice kill. You will not kill my Atras. Bablind ako. Somebody's there. Teka, nag-group ako. Nastow ako sobra. Nabu. Ako, na-free fire lang ako. Na, ano, What the Ay. standing. Inti, boy. Sayang. Bandal nga ya. Sure. Someone buy me? Saan tayo? Violet? Kaya nyo yan. Lock in Omsim ya. Sim, lock in lang. Kaya to kaya. face your fear. Oh, teka, nag-group ako. Oh man. Down B. Nakakapikon. Standing. Oh, ang hirap. Last one. Ay! Nauntog. Enti. Heaven. Oy! Enemy spotted. Spike down A. Ano ba yan? Ayun na, pushing na. Nice one. Mag-audition yan. Sage pass. Bina kayo. 65 lang. BB. Andun na si Mix. Kaso, missing ata Sage. Andyan ba? Last player standing. Dalawa. Pre, parang bonak yung Mix. Parang AI gumalaw. Parang gecko yung kamay niya. Yun lang. Enti. Idol, ayos mukha. Boss, maayos na tong mukha ko. Ano ka ba? Right there. Rash is ready. Wingman's planting. Oh man, naplikan ako. Nice trade. Ay, shit. Grabing slow orb yun, nakakapikon. Last player Oh, teka, natakbo. Enti. Ayoko na dito. Bronze na lang tayo Ang ulit. papalo. Pushing dito ah. Oh my god. Grabe. Tatlo. Tara dito. 78 message. You will not kill my Last ally. player standing. They're all there. Plan ko lang, masaya na ako. Clutch mo yung Unli Wings. 10k. planted. 10k Thanks, cash. Ako Unli Wings ya. Nag-whip ako. Pinabulif 210. Wala na, wala nang pag-asa. One by one. Placing swarm grenade. Got your son. My turn. Low Bailey, low Oh, Bailey, teka, low natakbo naman Sage. kasi. Someone's there. Uy, may nading. Sayang, nading si ano. Spike Clove. down A. Enti. Aray ko! 111, what the hell is happening, bro? Pupusuan. Comeback ba tayo? Comeback tayo. My god setup si Killjoy. Let's go! Let's go. Eh, Footsteps. B. Mid. Mid. Punta sa'yo. Yeah. Tara, mix. Nakawala. Sabi na eh. Planting B? Wait. Ah, meron sa I tabi. believe actually. Kill. Thanks. Enemy spotted B. Dizzy's up top. Main. Two main. Killer. Ulti, Wele. Nag-whiff ako. One enemy remaining. Heaven. Mercy. Nice. Nice, I believe. nice. Nothing Ito na yun, kaibigan. Di na makakaskor yung mga yan. Pag-asa Don't dito, soon will pero sa come back kanya, this. wala. Greatest comeback of the history. In the Uy. earth, worldwide earth. Uy, tulungan nyo naman siya. Binabakapat ko yung mga sinasabi niya. Kawawa eh. Pasinin nyo naman. Hindi. Sumunong ugo. Kaya nga binabakapat ko, masama pa ugali ko. May pag-asa pa dito. Manalo pero sa kanya wala. Aroy! Sabi ko, good. Backup yun, tawag dun. Help ako dyan. Nag-heaven. Reloading. All three of. Help. One enemy remaining. One more. Spike down A. Kinunkas. Tawid ako. B.
Nice kill. Pasok ka. Ay, nako. Nandun. Ubusin mo. Kita ko gan, ha? Ay, si pala si... Ay, miniwan. Sabi kasi all mid na eh. One enemy remaining. Nice. Spike down A. From B. Nice one. Akala ko nakita mo sa map. Mid ata. Ayan, Zach. Ano, balik ka. Nice kill. Spike down mid. Wait. Respawn kita dyan. Kala ko may kalaban. Enemy remaining. Block. Super. Nice one. Kala ko kalaban yun. Blind ako dyan. Heaven na, nasa heaven na. Go. Si Shrine. 3. Heaven. Multiple enemies A. Tago ka tayo niya. Go get him, buddy. Hindi kita matutulungan sa araw ng bakbakan. Satchel. Meron na. Ay, puti ka, chinik ako nun. Last player Yo, standing. oh, fuck my bad. Oh, hello. Doon pala pinatay ko na yung race. Oh man, nakascore na sila. Match point. Eto na. Kwensya na. Isang game kami nun yan, nakambak namin 2-12. Comeback din natin to. Comeback to ya. Mid. Rank yun eh. B. Right there. You will not kill Go, my to ally. revive. Nice kill. Kasi 3-5. Makulit. Nice one. Makulit. Or up. Oh, 130. Spike down B. Nasa side. Bulag yan, bulag. Dalawa sa garage. Both. Pareho ang HP. Half HP pareho. Half One HP enemy pareho. remaining. Nice kill. Go get your ace, bro. Blind ako. Try lang. Nice. Nice one. May galaw siya. Nakasmile. May galaw siya. Sayang, Galaw. May ult ako. In mid. Kirby Heaven. Nice one. Kirby Heaven. Yeah, Kirby Heaven ah, Josh. Many sa akin. Oh, sa'yo ngayon. Saw you, Mosh. Putik na bumbot naman yan. Binalikan pa. Middle. Going A. Malas. I actually Okay, believed in you. Heaven. Okay. Nice ult. Last player Oh, standing. 80! Sayang, go. One enemy remaining. Nice. Thrash is I ready. believe. Yan yung Saw you, little homie. 80 daw. Sa taas. Nasa taas. Sayang. Taas. Yawa ka. Nice. Lakas niya. Okay, game. Clutch. Money. Wow. Ginordon. Face your fear. Kunin ko lang blind ko. Press po ako dyan. Sana. NS. Nice kill. Wait. One more. Nice. Backside. Ay, naka-OP. Putik ka. Inis mo. Enemy spotted B. Blow him up, Mosh. Dizzy's up top. Last player Oh. standing. Nice try. NT. For wailing. Attackers. Oh, main. GG. Ano, papalit ba ako account?